Excuse me, where you guys from? I can speak your language. We are from Austria. Austria. I think I can speak your other language. Andrzej Таджикистан. چه خیلی شوم. خوب. شما چه خالی هستین؟ از شناسایی شما خورسندم. من تاجیکستان رو دوست می‌دارم. شما از کجا هستین؟ من ژاپنی هستم. ما هم ژاپن رو دوست می‌داریم. По-русски тоже понимаете? По-русски тоже понимаем. Вы живете здесь? Мы живем здесь, да, уже 20 лет. Здесь 20 лет. А ты здесь живешь? Да, я живу тоже здесь. Да, сколько лет? Уже 4 года. Нравится? Мне нравится, потому что здесь много национальностей. Например, из Таджикистана. Таджикистан. Вы скучаете Таджикистан? Да, конечно, скучаю. Я не скучаю, не очень. من به تاجیکستان سفر کنم. میخواستم سفر کنم. Душанбе خیلی خوب است. بیاید. Душанбе? Из Душанбе? Душанбе. Какая любимая еда в Таджикистане? Это для... Узбекская плов? Это таджикская плов, не Это узбекская. наша, таджикская, не узбекская. узбекская. У них тоже есть плов, у нас тоже. شما خورسندمنه. اوکی خورسند. اوکی سلام باشی. روزی خوبی داشته باشی. اوکی.